វាសួរបងប្អូនអរគ្នាសួស្ដីមកកាន់មករៀនភាសាកូរ៉េថ្នាក់អ្វីជាកអ្វីយើងថ្ងៃនេះយើងរៀនមេរៀនទី 6 បន្តហើយនៅអ្វីជាកទី 2មុនបបអ៊ីរបស់យើងដែលអ្វីជាកបងយើងថ្ងៃនេះគឺយើងរៀនអំពីទម្រង់ហាគូមានន័យថាគូដែលយើងប្រើថាហើយនឹងតោះណាអូខេយើងទម្រង់នេះគឺយើងប្រើសម្រាប់និយាយអំពីនាមដែលមានចំនួនចាប់ពី 2 ឡើងទៅអញ្ចឹងគេប្រើទម្រង់ហាគូមានន័យថាមានរបស់មួយនិងរបស់មួយទៀត យើងគេប្រើទម្រង់ហាគូនេះតោះអរគុណអូខេតោះយើងទៅមើលការបកប្រែការបញ្យល់ជាភាសាខ្មែរហើយចាំយកមកធ្វើលំហាត់មេរៀនរបស់យើងជាមួយគ្នាតោះអូខេតោះឥឡូវយើងມັນឃើញហើយនេះទម្រង់ម្យ៉ាងសាហាគូដែលយើងប្រែថានឹងឬក៏ហើយហើយនឹងតោះឲ្យគ្នាហើយទម្រង់នេះគឺយើងប្រើបានច្រើនយើងល្មើតាមលំដាប់ដោយជាមួយគ្នាតោះទី 1 ទម្រង់ម្យ៉ាងសាហាគូនេះគឺគេប្រើដើម្បីភ្ជាប់នាមជាមួយនឹងនាមដែលមានចំនួនចាប់ពី2ឬច្រើនតើណាមាន2ឬច្រើនដូចយើងថាមានទឹកនិងផ្លែឈើមានម្នាស់នឹងខ្នល់អីយ៉ាងទៅអញ្ចឹងអានឹងគេបើទម្រង់ហាគូដើម្បីភ្ជាប់ពីនាមមួយទៅនាមមួយតើណាហើយគេច្រើនប្រើទម្រង់ហាគូក្នុងការនិយាយសន្ទនាក្នុងជីវភាពប្រចាំថ្ងៃតើណាក្នុងជីវភាពប្រចាំថ្ងៃពីព្រោះយ៉ាទម្រង់ខ្លះគេប្រើសម្រាប់ការសរសេរ ទម្រង់ខ្លះគេនិយាយសម្រាប់ប្រើប្រចាំថ្ងៃអញ្ចឹងយើងអាចចាំកន្លែងហ្នឹងផងអូខេតោះមួយទៀតរបៀបប្រើរបស់ទម្រង់នេះគឺយើងដាក់ជាមួយនាមទាំងបញ្ចប់ដោយស្រៈនិងបញ្ចប់ដោយព្យញ្ជនៈអញ្ចឹងឲ្យមានឯកប្រើទេគាត់ថាយើងដាក់ហៅនៅពីក្រោយមកគឺរួចរាល់ហើយតោះជាមួយឧទាហរណ៍ដើម្បីកាន់តែច្បាស់អ៊ីលបនគេដាក់ថាញ៉ាងចាំងគូអេមកកៃសៃអូតាមមានអ្វីនៅក្នុងទូទឹកកក ដល់ពេលណាគាត់ថាអ៊ូយូហាគូឈូសស៊ូកាអ៊ីសាយូមែនទេតាមមានទឹកដោះគោហើយនឹងភេសជ្ជៈមែនទេអញ្ចឹងទឹកដោះគោហើយនឹងភេសជ្ជៈអញ្ចឹងអាហើយនឹងគឺហាគូនឹងឯងសម្រាប់ភ្ជាប់នាមពីរនឹងថាមានទឹកដោះគោហើយនឹងមានភេសជ្ជៈតើណាអូខេបន្តមកទី3អឺឡើងទៅនេះឡើងឈូសស៊ូនេះភេសជ្ជៈភេសជ្ជៈអីដែរទឹកផ្លែឈើមែនទេ មកទៀតទី2គេថាកោស៊ីរ៉េមកកៃសៃអូតាមទទួលភ្ញៀវមានអវ័យអញ្ចឹងណាគាត់និយាយថាអើយចាគូទេលីវីស៊ុននេះអ៊ីស្តូយូមែនទេមានទូរទស្សន៍ហើយនឹងអើយចាកៅអីមែនទេអញ្ចឹងកៅអីជានាមទេលីវីស៊ុនក៏នាមហើយយើងប្រើហាគូដើម្បីភ្ជាប់ទម្រង់ពីរហ្នឹងអញ្ចឹងចង់និយាយថាមានទូរទស្សន៍ហើយនឹងកៅអីអញ្ចឹងយើងប្រើទម្រង់ហាគូហ្នឹង ទី 3 supermarket មកកៃសយតានៅផ្សារទំនើបមានអ្វីថាឈូសស៊ូហាគូខ្វាចាកាអ៊ីសយូមែនណាមានភេសជ្ជៈហើយនឹងនំអញ្ចឹងយើងបើទម្រង់ហាគូដើម្បីភ្ជាប់បើសិនជាយើងអត់ប្រើទម្រង់ហាគូយើងអាចនិយាយពីឈូសស៊ូកាអ៊ីសយូខ្វាចាកាអ៊ីសយូយើងអាចនិយាយទម្រង់ជាពីរប្រយោគយ៉ាងអញ្ចឹងហើយយើងប្រើហាគូភ្ជាប់ជាមួយចូលជោគគ្នាតែម្ដងតើណាអូខេយើងមើលឡើងចំណាំបន្តិចទម្រង់ហាគូយើងចូលហើយណា ជាសារវាមានប្រើតែប៉ុណ្្នឹងទេបន្តមកយើងមើលចំណាមកន្លែងម្យ៉ងសាវ៉ានិងខ្វាអញ្ចឹងម្យ៉ងសាវ៉ានិងខ្វានេះយើងអាចបដូរជាមួយប្រើជាមួយទម្រង់ហាគូនេះបានប៉ុន្តែគេប្រើទម្រង់ហាគូនេះសម្រាប់ការនិយាយប្រចាំថ្ងៃហើយគេប្រើវ៉ានិងខ្វាសម្រាប់ប្រើក្នុងការសរសេរឬការនិយាយជាផ្លូវការតើណាដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ខាងលើមិនអញ្ចឹងថាភាសាកូរ៉េទម្រង់ខ្លះ គេប្រើនៅក្នុងការនិយាយជាផ្លូវការទម្រង់ខ្លះគេប្រើក្នុងការនិយាយប្រចាំថ្ងៃតើណាអញ្ចឹងទម្រង់ហាគូយើងនិយាយធម្មតាយើងនិយាយប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងប៉ុន្តែដល់ពេលទម្រង់វ៉ានិងខ្វាអានឹងគេប្រើសម្រាប់និយាយនៅពេលដែលមានកម្មវិធីផ្លូវការឬក៏ក្នុងការសរសេរជាផ្លូវការអីអានឹងគេប្រើទម្រង់ខ្វានិងវ៉ាតើណានេះហើយទម្រង់វ៉ានិងខ្វាគឺមាននៅបញ្ចូលនៅក្នុង មេរៀនបន្ទាប់អញ្ចឹងមេរៀនក្រោយខ្ញុំនឹងបញ្ចូលអំពីទម្រង់វ៉ាខ្វាហើយនឹងរ៉ាងនេះរ៉ាងនឹងជាមួយគ្នាអូខេអញ្ចឹងកន្លែងភាសាក្រៃនេះដូចគ្នាអត់មានអីទេគ្រាន់តែថាផាគួរស៊ឺស៊ីសៃអូមែនទេជាងថាអាចបដូរគ្នាប្រើបានតោះណាអញ្ចឹងបែរនឹងខ្ញុំធ្លាប់បញ្ចូលហើយតោះមកអនុវត្តយើងធ្វើការអនុវត្តបន្តិចអនុវត្តនេះគឺយើងនិយាយថានូវហ្គោកាជីហាន់គូហ្គោលឬកុងប៊ូហេយ៉ ตอนนี้ถ้าเนี่ยเรียนภาษาเกาหลีชิมุยนอนนะยังบุษยิงเรียนชิมุยนเพียร์อะไรนะชิงกูฮาโกฮันกูกอร์นะเนี่ยชิงกูฮาโกชิงกูฮาโกกาชิฮันกูกอร์คงบู
Nhưng anh dạy bài nặng bàn nâng dừng dừng cá sấu chấm nước xua rim mùi nát kia nhưng bây giờ rim mùi phe thâm phe màu đập bê ví dụ ở địa sau Hàn Quốc có được khủng bố hệ yo chi chip Hàn Quốc coffee shop vậy sao lại nãy dừng ai dừng ai phải tập trung chip qua các bạn này nhá chip Hàn Quốc coffee shop vậy sao sau thông chương chẳng cái mảng nhung sau thông chương cùng hôm chẳng nhầm một hôm mình đi chả ok phần nắn các bạn này ta chip Hàn Quốc coffee shop vậy sao Hàn Quốc có được khủng bố hệ yo mà riêng nơi tiệm nâng nơi hàng cá cà phê những khi những lát đi nơi tiệm châu này mà từng quay hàng cà phê các bạn lại nhìn châu ok những miếng chấm non người dân khó ok bắt đầu máu đi chỉ cá prapra tụm rồng hai gu tím muối đại dương prapra sẽ nhập chụp niêm muối tên niêm muối buổi tiệm tôi đào này chứ mơ tí pí cá prapra tụm rồng hai gu tí pí tụm rồng hai gu tí pí này kê pra đam bay bệnh chạ pí cá first cam phiêu bảy muối chỉ muốn nâng là nam mà nè tao nè mình là dương first thưa vậy chỉ mỗi khi đến được pin nè nhóm thưa ca chỉ mình đó khi nhóm liên mua chỉ mỗi nè đó khi chắc là những phần muốn hai cô đi bán này phần tác cả trong đây để pra nông can thưa vậy mua chỉ mỗi khi bạn đấy kê tràn pra bị cả chi năng bị ham ghê chỉ mỗi năng tụm rống nỉ tôi đó khi mới ra những anh pra tụm rống đi bán hai phía trần kê phần tụm rống nỉ chỉ mỗi năng bị cả chi năng ham ghê bằng chế ông pi ca thưa cam phiệp vậy mua chỉ mỗi nó ná mà nè năng cao ra tầm nông tỷ pì thế chứ mỗi tiêu thì muối chỉ là thà do cha chín gu gà gỗ cả chi khỏi ăn ấy cao cố ship hỏi vô mình ấy trong tờ sập cùng nát chỉ muối năng mất sợi nhớ ở lại ha gỗ ấy cứ bình chị ông pì tờ chỉ muối cá thưa sự cam hiệu với chỉ muối nó nào mà đẹp nhớ cái vợ ha gỗ toàn đấy hai chỉ phía trên cái ra cả chi nơi pì cào nhá cả chi nó chỉ muối thế này tài khoản là cái đã bình chị này bằng thèm toàn đấy ta tiếp đi nếu chín gu hà gu cá chi sau ra cá còi mà nè anh khai sai ní nâng tơ sau chỉ muối nắng mất mất phè giống à hà gu cá chi phải chỉ muối nè giống à từ đây từ muối còn thằng kia mình chạm đây bón thay hơi tới tơ chỉ muối bị đá cái tơ chỉ mất mất phè toàn nè giống lại đấy cứ mình chạm tha hà gu nắng kiếm máu đồng bây mình chạm tha sẽ cầm phết thưa chỉ muối nó là nè toàn đấy đó nè ti bảy Risa jang nim ha go ham ke siksa kayo nan ta te nyam bai chmuoy nang thai kai bo jeung de jang phe bi ham ke ka chi neu pi khoy chi nyak nyom to ai ah ye jang a ham ke ko chmuoy ka chi ko chmuoy ha go ko chmuoy da jang a pi nang prae ta ma dong ban hai hai vi kon a bche nai de to ai ah ye ok jang nang keu chi ka prae tumrong ha go ha chamnam khlai ni keu ke nyai tha neu pe prae body whatsapp banchea pi đà răng này vật thổ rư riêng rõ bì vật thổ nuôi dương ách pra y răng nâng tùm mông hà gô chỉ mùi khía kháng kào bàn tay mình ách pra tùm rung hoa khóa nơi chóp kháng kào y tê mình ấy đã xa dương ở toàn riêng tùm rung hoa nâng qua tùm rung tặng phí nâng dương pra nâng được nếp bằng tay khoản ta việc khó khía ai dạy tha việc khó khía tình tối chứ nè hai dương nâng riêng nâng kháng kào còn là dương cha mặc lại như tha tùm rung hà gô ní tụm hà gỗ ai pra chỉ muốn tụm rống gì rang bàn phần tai mình ai pra chỉ muốn tụm rống khoa nắng hòa bàn để tôi đọc thế những trăm lại những sân đầu bên từ mục tiết dương đường lên tụm rống khoa hoa gì rang nên chỉ muốn như tiền ta chỉ muốn thi hoàn lại này đã khu du rang yang ma rư sát sỏi mà tính bài chương nắng sáu làm chương những ai pra bán khu du hà gỗ yang ma rư sát sỏi mà tính bài chương chỉ muốn nắng sáu chương ai pra bán khu du hà yang ma rư sát sỏi ai pra bán hai bộ dương prai chủ mùi khía của bạn này kudu răng yang ma li răng sayo của anh praban kudu hago yang ma hago sayo praban phần tai kudu wa kabang qua sayo cứ ở anh pra praban này toàn ở khía hay dương khoản là trăm bản năng tất bàn hai bộ từ mục tiết dương đừng riêng tập trung khoa wa hay năng y răng toàn đấy là những phải thắt chỉ mũi khi đi đây còn tham mũi tụm hà cố kinh dậy bị chạm ngáy hay tụm rung qua rồi còn tụm rung gì đó anh cái phở sẽ mày áp can dậy tụm rung phơi can tập phần này tôi tạo nhé đại dương ban lên được hàng lên đi mình nhỉ vậy tha tụm rung qua nâng khóa sẽ mày phở phơi cá hay tụm rung hà cố cứ sẽ mày pra dậy bị chạm ngáy mình dậy gì tu tơ bị chạm ngáy bảo chứng này tôi tạo nhé ok chắc một hàng cao mình lời đi tivi đã tha khoa nâng nhì răng nâng hà gỗ
ai pra sở điện kia phần tay phụ viên mình ai pra và cho nên nó vô tầm mùi mình ra thằng bay nắng biết pra được đi chìm mùi thì được kia phần tay viêm ai pra và cho kia bà này tôi đọc nữa ai pra được chìm bánh đôi chứ dương dễ mình đi hoa của pra hàng ngô của pra y răng của pra nhắn cư mình ai pra chẳng lộ cho kia bà này bởi dương pra quá dương pra vai quá để xa tầm rung phí nắng vì đôi kia hoa quá tầm rung tầm mùi y răng và tầm rung tầm mùi hai gốc của tụm nông tụm mùi nhớ bây giờ phải sử dụng mùi nát chứ pra sử dụng mùi nông tại mà đó nông ca đẹp rồi bắt thổ nè tao nè chứ mưa tí muối cho nên tao kia ba bạn là go xử lý ra cả mới chuẩn rồi nè nhớ những anh trai bạn kia nè là nhóm cho chơi tận lâu cho chơi xử đôi chỉ crow chứ mình nè tại mình crow thầm ra là nó crow chứ nó cái này là grace của xử là nghe tao máu chết hay nè Pray strawberry mẹ nè. Giang ai pray ban tận tai tụm rồi ní khó với gì khó nó cà pra. Giang á. Giang ai giang ai pray ban cho nên tao kia qua banana qua chul qua cà mướt chuối nhắm cho chất phải chơi còn thằng nào. Giang á. Giang giang ai pray vì tầm mùi giang ban được cho nên nhắm cho nên tao kia hago banana go chula go cà mướt chuối. Giang giang ai pray bài thằng bạn đợi pray tầm mùi đặt như giang ai phải chờ lâu cho kia bà này. Tôi đọc nè. Giang ngày nay nhưng còn là phải tha. Tụm rung tầm bay nóng ắt tầm này bài được nên còn là mùi phơi cá mùi cá phơi cá hai nhập về để prá mình ai prá châu kia bà này thật phần nắng tới bà này tôi đặt nhé trong đọc về dương riêng tụm rung y răng rồi còn tụm rung khoa hơi và dương là đăng thà nâng phần là bên nào tiền ok chẳng sử mẹ mê riêng bao giờ là nông sử phần này cứ bàn chọc thầm nắng nên nè khoảng là trăm pin đi của bà này trăm thà tụm rung hạ gỗ ai prá như vậy sử mong sử cảm phiếp thưa sử cảm phiếp với mùi chú mùi nào mà nè tí pi dương giờ dòng pi rìu rọ pi niêm miên chặt pi lang tới thứ có chả toàn là thế nâng tụm rung hà gồ dương chặt tập pi nâng bán có ok đây nông cặp ra ok ta dương dương từ phơi lùm hạt nâng phơi sao về bao giờ nó bị chọn bị điện bao giờ ok ta là dương dần sụp chùm mũi khnì dần sụp cái đặc thể và đứa bạn xong à sẹo xóm bóng pin cá son tình này ưu thì họ cái đã tha có xí lê mô gái xoay ô mẹ nè là nơi tục nhớ mình là vậy hai cái đã nông một cái trọ sofa television nhắm nhưng còn ta đã tầm mô hai cô nó cả đá đi mất cứ ba này sofa go television ý xoay ô mẹ nè tạm biệt là salon nâng tu đó tu ok ta bắt đầu mà dương thưa chúng mình thì thêm đó cái đã tha supermarket moka isoyo dan supermarket ta mien awai kla jeung mien ai uyu hai nang khwa khwa chan jeung yeuna tham ai uyu ba ne uyu hago khwa cha ga isoyo ba ne khwa cha ga isoyo nyum pro youtube cha swalmer okay khwa cha isoyo pertama tipi dan nugu hago kachi hanguko re kongbue yo ta jeung rian phasa kore chimoy no nona jeung yin mun na ke samiap jeung yin mun phya ta chin gu hago kachi hanguko re kongbue yo ta basan jeung yin muay do nyak lak ko re min nyak pisae yang re nyak lak ko min swamai yang ko ta nam phyon hago kachi hanguko re nam phyon hago kachi hanguko re kongbu heyo và đấy cùng vũ heo chấm như đại chân của bạn này giống như hiện một cái đá này anh đã ban được thì toàn đấy thì bởi ở tia so hắn cũng có được cùng vũ heo nhưng lại đấy cái số đặt ta này có nên liên lời nà giờ thì nó nói chắc cái đạn gì ở chủng loại ấy đã nước tia nâng hàng cá cà phê mà đấy chấm dương đạo máu như thật chi về so ok nhưng lấy tục này là xe chắc nhầm xe từ ngõ kinh nhà thờ mình làm hạt phơi mày này dân dân đi là ná dân đi là tiết năng hàng cà phê dân dân bình nó lên là tiết năng hàng cá cà phê dân dùng mình đã chỉ mùi tiền máu tí buồn xà mù xí rê nú cây xoay ô nơi ca giả lấy tao miên là ná kê dân miên về đây xà chẳng niêm nâng khóa chẳng niêm nâng miên tất cả nâng bật thiên này dân cứ như nào bác xà chẳng niêm hả gô khóa chẳng niêm mi y xoay ô mẹ đó hả ok dân lệch bay năng lệch buôn sau đi một bình máu của dương minh phật dân bình thông phật mà hai bờ sân dịch phật tránh không mình hàng không bị thâu dương mà ta lợi ăn vượt người ta chín gua gu ya ki he po seo sôm dây chỉ mới mất hẹn dân lại nít đôi môn đá mình là mình nhẹ xúa hai mình nhẹ tiết sào toàn là nhé
nhưng bây giờ nuôi chó hay như này à dọc từ phương luôn ấy được kì hay được gồng bình luôn ấy nhá nè tí mới đã khả băng à nên mô cái xoay ô thân nó không có bố nó biết là nhưng bố sư phía bây giờ biết là xe mẹ con ấy có đạm biên phớ nâng bố lùi mẹ nế xe mẹ thì dưỡng biên ấy khá đã nâng mà thì bí chip khưng cho em một cái xoay ô thân nơi mà đông tía bỏ này đó nếu biên ấy khá sau đó nó kẻ nhóm đi khung trang mà thì sẽ khung trang quá anh ấy khung trang hàng gỗ xích ta nghĩ sao rồi mà nhé miền nhớ nhưng sẽ bao nhóm chỗ nhớ như sẽ bao nhiêu hay chỗ má khung trang tò má miền tiết xích tăng nó sẽ miền nơi nơi kẻ nhóm miền tập vận động thể để xa lại như đồng bằng rồng chán nhớ miền đặt khung trang hay nó xích tăng thể thứ bảy muốn xin quay chỗ heo nhà heo chỗ chợ đại đại miền nhóm banana tỏ máu banana tỏ máu ấy cái đấy sure giang châu chất banana hay đừng sure sure với đôi câu đây đây nơi khăm ai giang đừng cả câu ấy câu po sát cùng men lấy câu cái này để câu những cái đàn đàn bon chê chủ đầu những sure mà xịt rồi ta tỏ máu lịch bốn chỉ gồm nụ cua hai cô cả chỉ xả lại ô ta lớn những nghệ thuật hết luôn nơi chỉ mười là kể mẹ nhóm phía xa thùng nhủ mày đấy về xa thùng nhủ sự việc nhóm luôn nơi chỉ mới đừng bật rúm cá càng nghe tức là khủng răng thùng nhục và tay bị chân kịp ở bị phê xa vì cô xong tiền khuê xa thùng nhục hay vừa sân chỉ riêng luôn nơi chỉ mới mất rúm sả lá hạt thiêu thùng chăng mày đấy tức là thùng chăng tờ tê của bạn này ok giá là năng lượng thừa làm hạt và tao máu dương vô mình dậy sự việc dương riêng tốt dương vô mình dậy ta các bạn anh em một cái sao yo nè nè xuống nè đọc với hai nè sáng giờ check hago chiga bi isayo na nyom mien super nang kabo lui yang ne subak nang toy dak ni okay hai ne khang krao ni ke bjeak jeung ampi myong sawa nang kwa myong sawa nang kwa myong sa ko nang myong sawa kwa phak kwa sul su isayo da nyom jai mai hang le na jeung ai pra tumrong hago ni chmuoy nang wa kwa ban miếng sa gu nương ia khi hà tê man à miếng sa gu nương ia khi hà tê mà đi sử dụng hà gu miếng sa và quả nương khử sự có na cùng sự trồng in sang hoàng để sau mà đi sử dụng theo mẹ nhé nhóm prai bị mua mua xuống này rồi chắc ok là nick prai đúng chưa mẹ nhé ai prai chỉ mua địa bán đâu prai chỉ mua địa bán tôi mong ya khi hạt chế mà ni sử dụng hàng cổ sử dụng hàng đã prapra những prapra tràn nơi pe ni dây khiền mà này nên tập trung hàng cổ ni tràn pra nơi khả năng pe ni dây nhớ ni dây thầm đa nè đặc biệt tập trung qua nâng qua khử sự còn nè mình là pra nơi khả năng ca sơ sẻ khử lý những ai pra thả so được có pra nơi khả năng tập bớt được có sơ sẻ toàn đấy pra nơi khả năng tập bớt sơ sẻ như này đặc biệt còn nãy những pra thả rực cỏ rồi có khung xích chọc in rồi có khung xích chọc nó tụm một bài play cá sang phẳng cả lại thị xã nhắn cả lại thị xã bài play cá mà ní sử dụng hệ đồ mẹ nè tra ấn tra nhắn là bây giờ tra và châu thì được áo máu như vậy thầm ấy vậy thà tụm rung hai gu ní cứ dừng ai đồ tra chỉ muốn nhân tụm rung và khóa bàn tụm rung mà nhóm xa gu kia tra ấn tra khả năng bế ní ní dây tụm rung và nâng qua kế tràn pra kế tràn pra nơi là thị xã pleka rồi có pra nông ca so so xe tối nay là nhé dân là bị pra cứ cái pra bài nâng nên theo mưa tam nhóm cu ao dân tới bảo vệ thật chỉ trẻ pra tối nay là nhé hãy ăn được pra nông pleka luôn này hãy dân xe bị lời đang tới cứ ok tối nay là nhé ok ai là bị cao dân đừng liên tục rung qua nâng qua hay bị nút bảo vệ thật chỉ vô này thà khi prà bị khóa prà bị na và prà nó bị nè tôi đọc này lấy tụm rung này dương còn là trăm tụm rung hai gu này ở bàn tới cứ ok tôi đọc này ok cho ngon quân sự ca tam đan ở miền bắc dương hà dương đang chụp hình mình rồi sự nghiệp bóng phố này thua lùm hát sông chi dương thua lùm hát ai có thể xe cho nó nông sự phơi chớ bóng phố một khoản chi trẻ được về đại dương tụm lo có điều tụm trái phiên kia rồi tôi đọc này ok cho anh miền nhưng mà chào thầm nắng hãy chụp hình ở miền bắc rồi miền bắc đọc này.